Pernah lihat tikus kecil yang sebenarnya kerabat gajah? Kenalin, Sengi, si celurut gajah. Makhluk mungil ini asli Afrika, sekilas mirip tikus, tapi secara ilmiah, mereka lebih dekat ke gajah daripada ke hewan pengerat. Sengi adalah pemakan serangga yang gesit. Mereka berburu laba-laba, cacing, kaki seribu, hingga lipan. Tapi yang paling keren, mereka punya jalur-jalur rahasia yang mereka buat sendiri. Jadi kalau ada predator datang, zup, mereka langsung kabur lewat rute pelarian darurat. Makhluk kecil, strategi besar. Follow buat fakta hewan unik lainnya.